Greet all the fans of Prince TV. This video na for people wey be like say dem dey base Italy. Aha. Now the government don set at 200 euro wey be like say dem wan give everybody. You dey work or you no dey work o, you dey among people wey be like say you go receive this money. Na just only about three requirements na im dey needed. So you wey dey outside there, wey be like say at least this period you need money like that, you need to listen to this video from beginning to the end so that you go know how you go fit take get this particular 200 euro. Na something wey be like say e make sense. Aha. So if you dey outside there, just listen so that you go know how you go fit take get this money. Na wetin the government dey bring come out say dem wan take use take support people, because if una still check am, see say things still dey cost for supermarket. So wetin you go do na for you to know how you go fit take get this money. So na listen to the requirements wey dem put, most especially for men. The kind requirement wey dem put for the men side, e dey very very high. That is, dey high well. For women, the requirement wey dem put for there na something like say e still dey soft. Now, before I go continue, you go know say you go watch this video from beginning to the end. May not be like say you no dey among people wey suppose to get am. Na for everybody o, but that particular requirement e dey important. So no come dey call me for phone, Prince TV, how far, which people dey qualify, how take do am, how take get the money, I need to apply, na automatic. No come dey ask me that question. Aha. Take your time now, make you watch the video from beginning to the end, so that at the end of the day, you go know how e take be. Now, the first set of people wey be like say you go fit receive this particular 200 euro, they say you must make sure say you dey for Italy presently. Aha. No be say maybe, for example, you dey outside Italy. You must make sure say you dey for Italy. Na im be the first set of people wey dey talk about. Then, second set of requirements wey dey put for that place, you must make sure say at least you don dey Italy for the past 10 years. Aha. If you never dey Italy for the past 10 years, this particular money, you no go fit get am. So get that one for your mind. So if you know say you never reach 10 years for Italy, just minus yourself. Now, the second thing again wey dem talk for there, na im be say, you wey be like say you be man, eh? You dey always dey beat your woman, you always dey beat your woman, dey make casino, you know, every time police dey come dey check una, they say man like that, you no dey qualify to get this particular 200 euro. So the only people wey dey qualify na people wey no dey do all these three things wey I mention. Immediately you dey for Italy already, you don stay for 10 years, you no dey beat your wife, you fit apply for this money. Na man tell una how una take apply. I know say na every time una go dey look for bonus, bonus, bonus. My brother, you no get any bonus wey dey like that. This one na just